Kei reira te rahinga o ngāi kaikōrero Māori, ā, nā te kaitatauranga matua i tapa ko te kāinga o te reo Māori. Heoi, e anga whakamua ana te rohe o Tūranganui-ā-Kiwa ki te whakahāngai i te reo Māori, e puta ai ko rātou te wāhi reorua tuatahi i te motu e reorua anō ai ō rātou tohu. Kei ngā tiriti. Kia ora. Kia ora. Kei tā. Kei pai. Kei ngā toa. Nau mai ki te ware whare. Kei ngā kura. Tahiti! Tahiti! Ka ka tu ka ka! He māmā noa iho te kite he aha i tapa ai ko Tūranganui-a-Kiwa te kāinga o te reo Māori. 50 paihīniti ngā hāpori e noho kei Te Tairāwhiti he toto Māori. He ai ki ngā tatauranga, kotahi i te tokoono o te taupori 35,000 he kōrero Māori. Kei te tarai mātou ki te, ki te tautoko te, te reo Māori. Heoi, kua koni whakamua anō te rohe ki te whakaū i te reo hei reo matua ā-waha, ā-whatu, te tuatahi ki te whakatū tohu reorua. Half of our population is Māori, therefore they should be reflected like everyone else is in, in this district through whether it be through signage or um, any other form of um, visual uh, representation. Mena kei a tātou he haina nā reo e rua kei te huri haere i te tāone, ka kite rātou, oh, he mana tō tā tātou reo. He mana moni kua kitea e ngā pakihi. E tautoko tēnei toa i te reo Māori, āe. Ā, he tautoko tonu kei te whakaarotia. Me whakakotahi ake ngā whakaaro kia tono atu ki ngā wāhi pēnei kia whakanui ake rātou i te wāriu o te reo Māori i roto i tēnei kāinga. Ka tuku whakamoemiti atu ki a Ihowa. Kaua mā te tohu reorua anake e whakakāinga ai te reo, engari ia mā te kōrero ka ora, ka rangatira.